Хьалхарнара цӀенош иштта даьгна, иштта и бохам бен а чӀогӀа. Цунна сагатдеш вара иза, кхаа хӀара дӀайолийча дуьйна дӀа, 25-е число хилла и хьалха. Аса нах чубахийта агӀо яхьара аьлла, расход еш вай фонд, вай дуьхьал президент Ахьмад-Хьаьжа, гӀазот къобалдойла цунна. Цо шен дай лаьцна кхунах расход. Дела реза хила Айман Несиевна, цо чӀогӀа дакъа а лоцуш кхунах. Адаман маршо, адамийн дахар тадар, керта вон деанчу нахана гӀуллакх дар, дукха тахана Рамзанан некъ иштта бу, Ахьмад-Хьаьжа арабаьккхина некъ иштта бара. ТӀаккха Аймани, Дела реза хила цунна, Дала дика некъ сов яккхийла иза. Шена хаза ма-хеззинехь, миччахьа долуш долу хӀуманна сиха ара ца хьоле, даккхий сагӀанаш ду-кх вай тахана дохуш, вайна ма-хаъара. Рамзан тхуна тӀехь хьехам беш Ӏаш ву тхан. Ламаз деш, марха а кхабеш, вовшашца магам а деш, вовшашца марзо хилийша. И Дела, Дела елча шайн устаз. Амин. Хьехам бой.